米多伦多罗米阿米阿，祈祷每一天。米沙法罗海多欧利阿伊泽，更新生命的力量。萨利嘎嘎马布隆，平安。Melazai kita milayap tu suar nu kawas， 姐妹弟兄平安，我们一同领受上帝的话。Itlemak sakatulu atzfang sakaenam atusir suarsa awai I takwanan ko kim atau talakim nikau rira pafrian aku kiso to iraai I takwanan kaungangan ni Yesus Kristo no Nazarir ko saka rumakat iso saan。使徒行传第3章第6节说：金和银我都没有，但是我要给你我所有的。我奉拿撒勒人耶稣基督的名命令你起来走。萨利嘎嘎奥Ui kakaai no pulong no maamaan ko nika tatamaan no mikumi no kawas. Saka mitier kita tu kawas I o saka safalohau ko urip no mita. Ta mapaluar kita ciicer I karurayan lemak。上帝丰盛的恩典胜过世上一切，因此我们信靠上帝来更新生命，使我们在困境中仍然有活力。米多伦吉达，我们同心祷告。大邦奥萨鲁主任阿古古法鲁做米第二伊第双难，大萨法罗亨伊苏古乌里阿古，米哈克隆卡古都比克里诺米索，大。Matumas ko rihatay iso ko rakat ako itini ihkar。主啊，我要全心信靠你，使我的生命被你所更新。我要顺服你的引导，使我走在人生的道路上满有平安。Pakani I tatlamaan angangan no tapang ji Yesus Kristo mitolon。阿门。Nanay mapalamer no kawas kiso， 愿上帝祝福你，平安。